وكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай юьйцун йолу дика Ӏамал, таханлера вай хьехам сийлахь яккхийчу Ӏамалшах Ӏамал юьйцуш хир бу. Адамо сих-сиха еш хила тарло и Ӏамал, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь и Ӏамал йинчун йоккха ял ю, даккхий диканаш ду. Оцу балхо АллахӀан пурбанца хьо ялсамане а вуьгур волуш, и гӀуллакх Ӏаддитинчуьнгара къематдийнахь АллахӀа бехк боккхур болуш. Тахана вай дуьйцур ду цомгушчунна тӀехӀотта вахарх лаьцна. Цомгушчунна тӀехӀотта вахар сийлахь яккхийчу Ӏамалшах ду. Цундела цомгушчунна тӀехӀотта воьдуш волу стаг ялсаманин стоьмаш юккъехула, ялсамани чухула воьдуш санна ву иза. Вуьшта аьлча, дарбан цӀа чу цомгушчунна тӀехӀотта воьдуш бина болу некъ бахьана долуш, АллахӀан пурбанца ялсаманин стоьмаш юккъехула бийр бу цо и. Хьадисехь деана, и цунна тӀехӀотта а вахана, цуьнан коьрте охьахиъча, цомгушчун коьрте, АллахӀа къинхетам хьарчор бу цунах. АллахӀу акбар! Тахана вайх цхьамма ойла йича, мила ву вай гергарчарах цомгуш? АлхьамдулиллахӀ, цхьа а вац. ТӀаккха вай лулахошх вуй те цхьа а цомгуш? Хатте хьажа, хьо лелаш волчу маьждигера бусулба вежаршх вуй те цхьа а цомгуш? Лаха, я хьуна уллера накъосташх. Дукха хьолахь лаххарчу барамехь цхьаъ карийна карор ву цунна дарбан цӀа чохь. Нагахь санна и зуда ялахь, сан хӀусамнана гӀур ю циге сан йоӀаршцаний, амма нагахь санна и стаг валахь, со гӀур ву сайн кӀенташцаний. Кхин а дика хир дара, цомгушчунна дала хаза совгӀат даьхьча. Дика ду, гергарчарах цхьа а цомгуш вацахь, цхьа а цомгуш вац, алхьамдулиллахӀ, АллахӀа массарна а могушалла елла, тӀаккха а мел баккха меттиг йолуш ю. ХӀун де ас? Дарбан цӀа чу гӀо, шаьш болуш цомгуш нах карор бу хьуна. ВаллахӀи, ма дукха бу-кх уьш. Къаьсттина арахьара тӀебаьхкина я баккхий нах. Цхьана шар чохь иштта проект кечйинера оха зударшна. Мархий беттан цхьа де къастийнера цара цомгушчаьрга хьажа хӀотта баха. «Жовхарш» аьлла цӀе йолуш проект яра иза, вай лераме бусулба йижарша кечйина. Мархий беттан цхьа де къастийна, дарбан цӀа чу баханера уьш цомгуш бераш долчу отделени чу. Царах цхьана бусулба йишас телефон тоьхна элира соьга: «ХӀай шайх Набиил, хьан волахь кхузе, доьлхуш ду-кх тхо кхузахь долчу хьолан». Ас элира: «ХӀунда?» Цхьадолу бераш ду кхузахь, масийтта бутт баьлла уьш болчу хьажа хӀотта цхьа а ца вогӀуш. Наной бу церан, делахь цуьнан нанна ца лаьа шен бер ган. Хьажа оцу къизалле. Инзар тамашийна хӀумаш карор ду хьуна дарбан цӀа чохь. Масийтта бутт хьалха охьавиллина цомгуш воккха стаг карор ву хьуна цу чохь, и волчу хьажа хӀотта вогӀуш цхьа а воцуш. Ванах, бераш дац цуьнан? Дера ду, делахь царна оьшуш вац-кх иза. Цундела цомгушчунна тӀехӀотта вахча, хьуна карор ду-кх къинхетам бохучун маьӀна. Цхьаболу цомгуш нах цецбовла мега, къаьсттина миска нах, пекъарш я уьш боцурш. Хьо ишниг волчу цхьана чоьхьа ваьлча, цо эр ду хьоьга: «ХӀун эшара хьуна? Сан хетарехь, гӀалат ваьлла хир ву хьо, соьх цхьаъ тарвелла хир ву хьуна». Ахь ала цуьнга: «ХӀан-хӀа, со хьо волчу веана, хьуна АллахӀе доӀа деш, хьуна диканиг доьхуш». Хьо и чоьхьа ваьлла салам деллачул тӀаьхьа ахь ала: «Сийлахь воккхачу АллахӀе ас доьху, сийлахь йоккхачу Ӏаршан Деле хьуна гӀоле яр». أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. ВорхӀазза и доӀа де цунна, кӀеззиг бен дацахь а, совгӀат лой, цунна юххе охьахаий къамел дай. Дог хьаста цуьнан, и волчохь дукха а ца Ӏаш, къамел дай, цуьнан дог эций, тӀаккха аравала и волчера. АллахӀан гергахь хьайна хӀун ял ю хаьий хьуна? АллахӀа 70 эзар малик доуьйту хьо волче, хьуна гечдар доьхуш, нагахь санна хьо дийнахь ваханехь сарралц, я хьо сарахь ваханехь сатассалц. 70 эзар малик хир ду-кх хьуна гечдар доьхуш. Я АллахӀ, оццул сийлахь йоккха хӀун ял хир ю? Суна наггахь дицло сайна гечдар деха. Амма хьо паргӀат хила, гечдар деха хьайна. Делахь паргӀат хила, хӀунда аьлча 70 эзар малик ду къаьсттина хьуна гечдар доьхуш. ХӀунда? Декъа хьо цомгушчунна тӀехӀотта вахар бахьана долуш ду-кх иза. Тахана дӀаволало, кханенга дӀа ма тетта. Абу-Бакар, АллахӀ реза хила цунна, хӀора дийнахь водара цомгушчунна тӀехӀотта. Элча, Ӏалайхиссалам, цомгушчунна тӀехӀотта водара, бусулба иза вацахь. Ша цомгушчунна тӀехӀотта вахча, ДоӀа дора цо, вон хӀумма а дац, Дала мукъалахь хьо цӀанлуш дӀадоьрзур ду олий. Цуьнга дикане сатуьйсуьйтуш, цуьнга мерза хаза дош олий, АллахӀе цуьнан доӀа а дой, цуьнан дог оьций, цул тӀаьхьа аравалара иза. Цхьаболу цомгуш нахана иштта цхьаъ тӀехӀоттавеача, гӀоле хила тарло, хаза дош, цхьадолу молханел гӀоле хила мега, цомгушниг волче гӀо, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь цомгушчунна тӀехӀотто ханчун сийлахь йоккха ял ю. Декъала хуьлда хьо, декъала хила хьан лелар, АллахӀан пурбанца и бахьана долуш ялсамане хьайна меттиг кечйина ахь. ТӀебогӀучу хьехамехь цхьаьна кхетар ду вай Дала мукъалахь, АллахӀа Ӏалаш дойла шу. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.